Alangtum itum angjir, alangtum ningje alam methang ning aklong alam. Lapen ke ako, hala, Mohet ho Tarapung pen kevang, Kro Sangho mata, Wilson Kro kehai mata ningjelo. Jelitum hadak ta itum Mohet ta MP kehai ta ningjelo. Lasi jara sa angdeng ta pichunji pulote itum government si pichunji. Ladak kesung nai ke non ako ke kejut alam. Lasi neli pini declare kanglo. Nangtum jongsi penap penap dik lang mesen chihutji pulote, hum 100 aring neli sanction lo pusi pachinilo tong atum. Hum 100. Hum 100 aring nangtum chihutlo. Lapen ke order klempo. Lapen nangtum amen nangchipinoi, neli pherere pin pen arjap thip pen nangtum mesen nangkedunji avarsai neli nangpiponpo lapen akam ta nangtum klem. Non bang ilitum tovar dak, tovar dak kenangji dopik, laso tovar lapen ke ako mo pen hala Wilson Kro kehai PSRC pen vang pen BJP along klemrap pen na. Lasi dak non dobom ta, dak ke PRF alongle, Proposed Reserve Forest alongle. Lasi nangliphan ta nangpachinilo pini rat athengno si, laso proposed forest alongle ta nangtumphan longle patta nangpipo pusi neli pachinilo. Dam nangnelo, longle patta akejoi pensi nangpiji. Akejoi pen, pherere pin pensi neli longle patta nangpiji. Mo Manipur pen kevang a-Karbi atum ta pachini nang. Tuliram Ronghang ke pherere pin pensi longle patta pi don longle Devi long asap longle. Purthimi akemang. Nelitum ningkan isi angbong si lakh isi apatta pidet don longle atum. Inglong aso atum aphan. Non MP akehai aphan ilitum choro rate one. Alangli land revenue neli arpu pidet pen alangliphan sorsa abang do. Seta inglong aso kali pute longle patta pipe lata aphan bijoi titi. Seta inglong aso aphan, la alangliphan neli EM pidet pen, alangli lakh phora phoker isi alongle patta pi-etlo don mari atum, ilitum bichar kang don mari. Don mari atum, lahelo Team Karbi Anglong keklem ke. Longle patta kipi ta kasorsa dunlo. Je ladak ke duplicate apatta ta ho. Alangtum neli-ong nangpardaplo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan longle phelang ajakong nangpilo council longdet pen. Land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council pensi neli longle patta ta nangpilo, nangli longle patta nangpilo. Seta APHLC kethek kere kachekrong. Amethang si thek nai re nai. Amethang si chok nai pu, Sixth Schedule kethan abangphu atum ke longle patta keduk kelang aphan akejoi pen kipi ta Phuloni along dharna dodam set set don nanglitum. Therak re ma lahai kethan ta. Lahai kethan ta ajoine si pini APHLC atum ta pini alangtum party pen cheo pensi pini BJP nangtum laplo. Kali mate nangtum nanglitum. Dak Dhansiri det kali, aphrang Bikram Timung. Alangli vanglo, alangli vanlo prai 3000 bak do. Pini nangtum vanlo 1000 bak do, voters ke 3000 bak do-ikpo. Chu kelong dak ke APHLC 7000 do. Apato lapen nelitum BJP atum longlo 16,000. Non ke 3000, aphrang 3000, 60,000. Non achiri dolang 1000 bak dolang. Hula ta prapjin pen nangdunpo pusi neliphan chingki chethanlo don nanglitum. Don nanglitum. Klemrappet nangji jara sayang deng ta. Klemrappet pulote chunvekji. Pi apotlo ma ihore si. Dhansiri MAC সমষ্টিত 1007 পৰিয়ালে জইন কৰিছে। ভোটাৰ হিচাপে 3000মান হ'ব। ইয়াত যোৱাবাৰ ৰিজনেল পাৰ্টি, বিশেষকৈ APHLC পাইছে 7000। ইয়াৰ আগতে 3000মান যোগদান কৰিলে, আজি প্ৰায় 3000মান যোগদান হয়। 6000 ওপৰত যোগদান কৰিছে। এতিয়া প্ৰায় 500-600 জন থাকিব। এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিৰ যোগদান কাৰ্যসূচী আমি আয়োজন কৰা হৈছে। ৰাইজে ওলাই আহিছে। নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, লগতে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, টীম কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাক হৈ আছে, লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি আহিছে, সেইকাৰণে মানুহে ওলাই আহিছে। অহাকালিলৈ আমি আকৌ kopili সমষ্টিত তাতো যোগদান কাৰ্যসূচী, পৰিও আমৰেং MAC সমষ্টিত এনেধৰণৰ সমান্তৰাল হিচাপে 26টা সমষ্টিৰ আমি আগত একবাৰ দুবাৰমান যোগদান কৰিলে আকৌ আমি আকৌ ৰিপিট কৰিছোঁ। গোটেই সমষ্টি আমি যোগদান কাৰ্যসূচী কৰা হৈছে। Ladak mei kebi adim along pare la Dhansiri angkang along hum pharo isi sose JJM scheme pidet pita pini anta lang kebi aphan kasik sa. Ave, Jal Jeevan Mission dak kali. All Assam pensi central pen fund nanglele la. Dak det lake bon kali, All Assam si bon. Lasi a scheme mukha non ta tangte la. Lasi non kapetangji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen state government pen chingvailo. Central pen fund release lo pulote non hetsi parliament kejut la. Parliament jutdet pen longte laso budget pen aphi central government pen release longte contractor atum kam cheklem po methang asai angdeng.